Hello Mising réngam, appíng kolopé kumríksudung. Jamuguri Miri Boy channel sopé. Appíng aya bilang, appíng support bilang, Jamuguri Miri Boy channel sopé. Odokké subscribe lek bilang, roik duné bell icon nam dobai bilang, comment bilang, like bilang, appíng kolopé akala doyengo. Sémong lugela video sém ajjoko kalík polai. Aya tai kílínga. Ngo mane asin sé okkoin manggu mangama bidung man. Ngo taniyém aipésin kadung, aimapésin kadung. Atai no agom dé buji kanma bidung. Ayo lupura lukuto atai. Atai. Ayo lupunam méda agom dém. Silo atai ayo lukur kamuju kolai. Oko agom atai ké agom dé? Atai agom dé sémo péjen. Sim siro jug sé aiman jugé. Aiman jugé araso nana dhoronor taniyém ríksuda. Édémpé supangol sémo ipénam méjen taniyém kangkin pésin lagidak ba taniyém kangkinma pésin lagidak. Mane sim siro taniyém bichaknam tani katokumang. Karon kapé émyémílo, sim siro appíng mane Mising jaga kílíso lenna dung, mane upadora tani dopyong émna, kintu tani dopyong émna lenna dung arang dok, odong nom aisugelasin akke kapai kinné hindung, édém kinném né hindung, nana dhoronor tani dung. Émpila ataya, mane sim siro tani jat sém bichak guto kumang. Édémpé mane ngo asin sé médang na. Méngkamídémpé mane sim sirok jug so okko ager kosin gerramang, okkom sin ilamang, édémpé mane idak. Émpila ngo médak tani jibon sém sékosin bichakpé lagimang, aru bichakla dup lagimang. Ataitkoi ngoluk aiman ager dé oise tani jat sém bichakpé ketiyao lagimang. Ngo mane édémpé médang na di atai. Ma atai, arro, no agom dé. 100% 100 lok arro. Tani jat sém aropé bichakpé lagimang. Mane, tani jat sé arorup aiman asin généko. Sékomsin sékosin bichakpé lagimang. Dé atai, no agom dé atai arro. Atai sim sir baru édém rup idubong. No ngoluk Mising jaga sé okoloksin ortom nam kama. Mane Mising jaga ko lenda dé bolo. Sa oinu losin lenkitok. Ngolusin kapopé. Oi sabula. Nolo okkom idun so? Ma tata. Ngolu ajjoko alosona ildungana atai ngolu ao moué. Ma sabula, sim siro aiman jugé. Sim sirok jug so sékosin sékomsin kangkin sup lagimang, sékosin sékomsin bichak kamun sup lagimang. Odokké sim siro taniyé mane aipé aimapé idung, émpila sékosin sékomsin bichakla agerém gerpé lagimang. Dei sabula, ménggablang nok tatoké lunam agom sém. Ma tata, arro, no agom lunam dé arro. Aidak, ngolu édéng sa tata upa luru suladung. Sa émpo mílo sabula ngo gíkupébo. Kai atai émpém gílangkuboi. Mama ta dupoto, dupoto, dupoto. Agom ektangko dungkang. Oko agomén ataya lomna luto. Ma atai ngowai lupabong. Hello Mising réngam. Appím kumríksudung. Siloké video soggongko dunga boi. Odokké next video kabegyeku. Odokké sékai kabo mébo kamílo ngok channel sém subscribe líkbilang. Odokké ruik duné bell icon dém dobai bilang. Odokké like bilang, comment bilang, appíng Mising réngam lopé kumríksudung kula koda. Mising réngam roi.